RIA, Republik Islam Aceh. Ha, dan nyan itreun laju Hasan Saleh untuk ipeugöt perdamaian di Iqra Lamte. Sinan kecewa Duek Beureueh. Sampai Abu Alun payah som droe bak Guha Tujoh. Ha, nyan cerita Abu. Maka lôn tinggai ucit awak nyoe na telepon lôn kan, bèk neuboh droe presiden kedua. Berarti ka tinggai Duek Beureueh. Duek Beureueh tetap. Syeki kan? Singkat cerita aku peugah haba, kan? Ureueng meunyoe geujak ploh sejarah uroe nyoe geupeubuet tan geujak ong u leumo keudeh. Ya, ya. Ha, gadôh bak ploh-ploh sejarah nyoe Aceh nyoe hayeue dari jameun Aceh hana talo-talo muprang, gadôh peugah-peugah, peugah-peugah inan mantong. Lagak that uma. Hai, ék lom lagèe ekstra ya, ék keunoe padum droe teuh, kèe galak u deungoe. Eh, bèk peugah-peugah sejarah. Igoe ka trok sejarah, peugah sejarah. Hai, kupeutimang hai, ileumèe kan ka kira aju kan, han sép umpang boh ileumèe ku ka. Uroe nyoe peubuet teuh, keupeue ileumèe jai ulak dum ileumèe peugah-peugah mantong kira aju tak jai ileumèe. Hana kutoh boh lé ileumèe ureueng jok dum. Oh, ma, gawat that. Deh, deh, padum droe teuh nyoe, hai. Deh, yu, tak galak kudeungoe ipoh darah, hai, kumayang, bulèe po-po. Eh, keunoe yu. Ha, kubloe lé umpang kusapat ileumèe awak nyoe. Awak nyoe jok dum neugara. Ha, kumè ileumèe nyoe neugara. Tiep malam itangkap ileumèe otak eh tu. Ipeugah lé hai tanyoe saboh bangsa hebat that, saboh neugara kon saboh provinsi, tapi kenyataan jih hana sanggob prang, tetap provinsi. Takalon Bang Sarot, nah, ka jipeugah robot GPT, AI. Ya. Kita yang oh, tu peugah terus lahir ubah je dah. Luar biasa beutôi. Nyoe itu tapeugah lom deka-deka latihan tentera tadi kok di sipa-i tiep thon dipeutamong tentera tu. Nyan saboh dan latihan. Nyan kan, na keujadian ipoh bansa Aceh lagèe beurota. Nyan meuturot-turot peugah tiep malam neugara aju sampai gadôh beurita-beurita nyan hana muphom cak sapeue. Oh, takira kan? Abéh baterai HP-HP neugara aju, abéh pakai-pakai, dak muphom. Kecam na, kecam dia, watèe phôn teujadi ka kecam. Na saboh keusimpulan kan? Oh, watèe na acara lagèe nyan, na kasus-kasus lagèe nyan, Tum taék lagèe nyoe lam koma, peugah teuk peugah. Beutameupeugah di geutanyoe bansa, peue tapeugah dema, peue tajak bak silaturahmi bak ureueng keuluwarga ureueng nyan, nyoe kan. Ah, peue singoh tateumeuteuet aju deh, aju kon jeuet, ya. Ah, lagèe nyan. Hana kudoh mé leumé dum ka peunoh keuntong-keuntong. Eh, lakèe ék keunoe nyang kira-kira nyang lagèe nyang ka peugah-peugah haba nyoe, droe galak kudeungoe. Lakèe ék. Ai, ilôn hana lé MD goe inoe bak nyoe goe, bak preh akun awak, akun barô, oh. Ah, soe lé, oh? Nyang lakèe MD lom. Eh, kan, gra hana lé awai kali, anu. Oh, ka tarubah-rubah lé ureueng, baik le-le that MD tak kantô lé, ente tak kantô lé. Nyang lagu laén dah. Hana akun sot dan. Lanjut, bansa Aceh, ira peue neuh peugah. Nyang lakèe ék keunoe, nyang beutôi-beutôi, nyang kreueh-kreueh darah bacut. Nyang beutôi. Eh, kalau panah dia. Panah. Droeneuh padum boh umpang ka ileumèe Aceh Merdeka? Soe, bak soe? Bak ureueng nyang nyoe lhèe droe teuk laén. Ah, bèk tayong tu. Lepak guni ke? Ilôn bak Pak Preh kan na 50 boh umpang ka, ya 50 kilo. Hai, bapak lé guni, dua lagi lé, dua lagi lé, dua lagi lé, asyik sapu tan. Heeh. Kamoe ureueng tong bak garéh, ureueng ideologi ya. 1976. Memang nyoe ka cerdas-cerdas nyoe. Nyoe generasi lôn mandum nyoe ka iwoe mandum. Hana peugah-peugah lé sejarah, peugah payan dan muprang. Cek ka meunyoe beutôi, meunyoe keuneuk gerak Jeki beu-ék cap pengkhianat awak peugah nyang kutembak bak ulèe Jeki. Ha. Ya, nyang ka kupiek mandum. Eh, keunoe mandum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jinoe ka 5 thon, karab 7 thon na deungoe TikTok. Kumuprang, kupo, kutang, kutak, kutembak, ongkih. Kece, kece, idong, peue ka pungo ureueng nyoe, Bang? Tiep malam, deka, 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 deka. Teudebu tak peue tan. Ka sidroe ka lagak nyoe, ka peuet. Lé Teungku Budiman, kiban droeneuh? Hai kon sampai kacap nyoe, merdeka na TikTok. Peue ka paléh nyoe. Nyang ubé na ileumèe Aceh Merdeka nyang ka neujak-jak, nyang ka neuteumé-teumé, nyan neuploh aju lampang neuruwah aju malam nyoe nyoe. Mambo aju, Che. Ceki mambo aju. Aduh, hai di dah peurunoe ureueng nyoe cok tindakan aju. Ah, nyan baru na kesimpulan. Nyoe ka peugah-peugah sabe-sabe. Bèk Teungku Budiman peue ambo lé, ambo nyan. Ha? Ambo, weh. Manoe ya ju awak nyoe? Laskar, na up mam Laskar. Ka hana multi. Ji hana to lakèe multi ji. Beutateupeue. Ai you up, neucok bak bangka, neupèh laju. Oh, meunan. Oh, jeuet cit. Ha, peue lom. Bukan jeuet lah bak preh lôn na neujak lah ke. Nyang merdeka peugah-peugah. Merdeka nyang merdeka dan nyang hai poh lé gob. Hai idam lé gob. Nyang keu nyang merdeka sungguh jih. Betul. Nyang merdeka idam lé gob. Mana merdeka? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Panglima Pasé, Pak Ali 01. Jadi kan Pak Presiden, hana jijeuet duit nyoe, hana jijeuet yo, ya kan? Pane jijeuet nyan tasalah kan, lagèe Mualem kan na teuntara cit, tasalah. Ha. Dijok kaya keu dapo yue jak yue tiep awak ngon peubuet kan, pane jijeuet. Ikek meunyoe jijeuet jok pi kujarak jih keh. Hai Teungku Laskar, pada dah gitu, tajak lagi orang, cari tahu. Nyoe gadôh ngon barèt-barèt nyang barèt mirah nyan neugara aju. Udeh dah. Nyang keu nyan hana ngon awak ngon tijeuet yo, aduh mah. Watèe itanyong lé awak Jawa kan, hang dijeuet karap, hang dijeuet peugah droe keu awak Aceh. Nyan bi gata ngeri. Iroe ipeugah lé awak nyoe gata malèe gata peue, rai. Kan, peue ipeugah kan? Awak Papua telepon droe. Pak Presiden, enak kali ya orang Aceh ya, enak kali ya. Saudara-saudara kita di Aceh tidak diblokir sama Meninfo, Menteri Informasi ya, ha, Menteri Informasi Teknologi peue ya, masalah, Ha? Kominfo, Kominfo. Ma, Kominfo. Kan, Kominfo HAM. Kon, mana Kumham. Masalah internet kan, masalah peugah-peugah haba nyoe. Enak kali orang Aceh tidak diblok. Tapi kalau kami orang Papua, itu sementara teman-temannya itu pasti ganti akun. Karena mereka itu selalu bicara tentang pendukungan untuk perang Aceh, Papua. Dan orang tu tidak pernah berantem sesamanya. Pasti kalau berdebat dengan, ya, dengan Intel, dengan orang-orang Jakarta berdebat. Tapi kalau orang Aceh itu berdebat ribut sama orang-orang sendiri, minta share loc ini tu lah. Jadi orang-orang ini sudah jadi ketawa tiap malam, orang-orang Intel Indonesia itu. Lihat orang Aceh itu jadi hiburan. Ureueng Aceh. Pak Presiden, peue tapeugah nyan that kan? Nyan lagèe balkon di Aceh ni kan? Nyan kira kan di puhu ya pu ya tu kan. Kan hana baru sadar tu kan? Mah ada awak tu masalah ji. Jeki. Oh, Jeki. Nyo hai. Peue ka peugah Jeki presiden nyan rhot, gimana ka peugah presiden rhot, presiden rhot. Oh, presiden, presiden nyang keuhai. Nyang mulia lom. Kan hana iblok di ureueng Aceh. Saboh iblok akun Facebook, 10 boh geupeugah laén. Jadi hana iteupeue nyang toh nyang beutôi iblok. Ya, nyang biru. Ureueng geutanyoe le that golongan kau nyoe. Na golongan nasionalis Aceh, na golongan nasionalis Indonesia. Saboh nyoe meuteue lagèe lôn peugah saboh. Meunyoe lôn, nyoe kupantô gob, meunggah nyoe ka try saboh. Nyoe kuboh contoh keudroe ku ilèe. Pi lôn hana lagèe nyan, meunggah. Tapi kuboh contoh keudroe ku. Nyoe akun nyoe try. Enteuk kuak meuleuem enteuk ngon akun laén. Oh, nan. Ah, mban lé ureueng tanyoe. Ah, jadi kan, Peugöt akun TikTok lagèe ureueng meunara nyoe. Han. Jadi na manok kan na 10 aneuk, 10 boh akun. Ha, lagèe nyan. Jadi, ka keuh, akun nyoe peugah haba nyang real. Ya. Akun laén teuk kan peugah haba, peugabeh-peugabeh, gob peugah haba. Ya, meunan. Ha, modern. Maka jih di geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe kan, ka troh lagèe geukheun nyang po bansa Aceh, na keuh bansa droe. Ha. Imita cara beujipoh bansa, isalib di tanyoe Kristen, ipeugah tanyoe keu bansa beubeungèh di beujeuet tameulhô lah. Gawat that memang. Emban. Solom, solom, nyang lakèe ék keunoe nyang beutôi-beutôi jeuet peugah haba lakèe ék keunoe. Nyang siap muprang lom ék keunoe. Nyang lakèe ék rai. So, lakèe ék keunoe, lakèe ék. Kamoe keuneuk peugöt lom, peue kheun, péh geundang prang kali nyoe. Kamoe muwoe, S-Pen ka siap sidroe, X-Ray ka siap. Soe nyang laén siap. Kamoe hana ramé-ramé keuneuk peugöt kali nyoe. Ai nyan, Pak Presiden, kan lagèe ureueng gubernur ka geupeugah hilangkan barcode-barcode kan? Bèk na peugah barcode. Keupeue barcode ilèe droe na peugah haba keunoe? Peue peuteun geude? Alah, na peusakét ulèe droe ka peugah barcode. Ka kupeuteun, kukira beutôi-beutôi laskar. Ka barcode haba keunoe. Akhé ulèe bunoe ka mangat ulèe bacut. Ka peusakét ulèe barcode-barcode keunoe tapi. Nyan ada blah teumpok ya, awak lakèe blah teumpok. Angku, dia teungoh ka mangat ulèe, ka peusakét ulèe lom jih sajo. Ada lakèe blah teumpok. Ah, dia teungoh tapeugah keuneuk peubeutôi prang, ka ya peugah jih barcode. Lé peue maksud keuneuk peugah nyan bak tanyoe? Eh, keunoe. Eh, lam keunoe, eh, lam keunoe. Kau tu topik lain, tu topik lain. Hana ilôn hana beungèh, kupik lain tu, bah, ya peusakét ulèe lôn. Presiden pun peusakét ulèe teungoh tasiapkan péh geundang prang. Oh, presiden nyoe kan di ateueh gubernur. Ha, kan? Ka lanjut peugah, peugah nyang beutôi, ya, Ji. Peugah, ilôn peue nyang keuneuk peugah. Lanjut dulu. Jadi, lôn deungoe kan, ai ureueng droeneuh kan, Syeki ka dicap BIN. Teuma uroe nyoe Syeki kan na program keuneuk peubeutôi beudé di nanggroe. Ilôn teutap ikot Syeki. Ateueh nama beutôi. Beutôi nyan BIN kan, BIN Indonesia nyang Syeki kan. Ilôn kuikot Syeki ilôn. Ha, kupeugah asai, aju. Asai beutôi. Daripada uroe nyoe nyang peugah-peugah beuntang, peugah beutôi nyang bak TikTok, geupeugah-peugah geupeubuet tadi. Ilôn kuikot Syeki nyang BIN nyan na geupeubuet. Kiban na cocok awak droeneuh? Nyan lagak that, uma nyan lagak moto nyan. Nyan, uma nyan S-Pen lagak moto X-Ray nyan. Daripada ipeugah dong-dong bak garéh tapi hana wéh-wéh bak garéh, sapeue tambuet. Bah, ipeugah habéh umpang mantong. Kan, umpang 50 kilo nyan han lôt lé geupeukoi leumai. Lah, you know, nyang peugah-peugah galak muprang, keunoe. Bèk dong-dong bak garéh, dong-dong bak garéh tapi. Na balance, na balance, leh pun na balance, na balance. Hai Bang Rai Aceh, ron baka butuh budi, na budi saja ni. Hana kupakat ilôn banyak nyan, watèe simak nyang keu nyoe jeuet keudawa. Ya, setuju. Nyan, jadi, nyoe kan dikira nunggu peugah haba ilôn. Nyan, nyoe ikeue geuh, ikeue lom, hana meuikeue rum lom. Tanya di mana peugah? Tanya di mana peugah? Ini ulang balik. Keu X-Ray tu ka tayong balek bak peugah nyang beutôi, baik jaweueb droe ilèe. Tu ka tayong balek bak jih, bèk hana ka toh teuh lanyong bak droe geuh. Kon, cerita jih ilôn hana kupeugah lagèe nyan, ilôn kupakat muprang. Ka kupeugah ilôn uroe nyoe Syeki nyoe BIN dicap lé bansa Aceh. Teuma geupeugah ba Aceh Merdeka laén-laén rum pih na. Tapi nyang keu peugah-peugah mantong, tapi uroe nyoe Syeki apabila geupeubuet gobnyan sidroe BIN Indonesia, geubloe beudé, geurekrut ureueng na geurekrut beutôi geupeubuet kan, geujok beudé kan, geupeusapat beudé, ya kan? Ilôn kujak sajan ceki uroe nyoe. Bah Bubin keudeh, Bah Bubin kujak. Bah Bubin keudeh. Ha, ipada nyang peugah kon bin. Aceh Merdeka kan? Asai peugah Aceh Merdeka uroe nyoe nyang na peubuet. Cambuk peubuet tabe. Ipada nyang peugah kon bin tapi hana peubuet sapeue. Ka meunan beutôi kan? Tapi nyan deka-deka nyan na gadoh ngon. Na bela, na bela sabe. Ah, jipeubuet nyang hai Bang Rai Aceh nyang na baru geupeugah ngon peubuet. Peubuet pat hana lom.